azizon, aduriya dase añárar ala ókkol, onorar kase cúkuriya. Aijja ekkán dase añára duar gujjí de, yián maze onora házir óiyon de, kiyólla hoile hoite bile, aijja hailla dase añárar koumor mutallak ekkán dase beci aham faisala onor dase tawakku asé, yiánor elan óiye. Yián faisala añárar muwafik edde mukhalif óibar dase endilla andisa asé. Mukhalifin ókkole, ducmon ókkole, añárare nakam goríbolla, añárare zulum maze aró mubtala goríbolla buli beca beci kucíc gorér, lekin Allah taala itarare kamiyab no goríbo, kamiyab no goríbolla buli Allah taala añárar moksodor maze añárare kamiyab goríbolla, añárar maa boinore ze tará beca beci zulum hái aiyér, 87 bosór óite, 70 bosór uore óite beca beci zulum hái aiyér. Ehón refuji kemfor maze añárar maa boin, ar añárar koume gór bari beggún sóri fuain, beca beci fuain ókkol cóhid ói giyói, añárar maa boinore zulum goijjé. Yar bade ehóno añárar maa boinore izzot luti zargói, añárar maa boinore dase amanot de iman borbad zargói. E halotor maze mozid zodi añárar koum zodi endilla ar zodi goré de óile, añárar dase ainda ze nosol aiyér, ibá dase beci borbad ói zaibo dase ehtebal asé de. Halotor maze aijja añárar murubbi ókkole, añárar dase hás gorí, añárar DG sáb, añárar dase AIOr torfóttu kucíc goríyore, ekkán dase ala makam maze mamalan foóñsai faijjé de. Alami dase ekkán dase makam maze mamalan foóñsai faijjé de. Yiánor maze ekkán faisala zodi dóro de añárar koumor mutallak, incállah añára acá gorí de ki, añárar koumor nejator ekkán dase surot dase bonibo buli. Te Allah pakottún dase añára beca beci, añí beggúnore dase nizor bái boin koumor zedún bái dase hotá fúnne beggúnore dorhas gorí de, dorhas gorí de, hás gorí aijja raittan. Tar zitara Allah pake tahajjudor toufik de, itara dase buli ore, ekka fura koumor nejatolla buli, mozlum koumor nejatolla buli, onora beggún dua gorí buli. Aijja añára yomma boiccí, añára Cék Abdullah sábor dase giyan maze, dorbar maze, tare dase bari gorom maze dase añára tar thikana maze añára foóñsi ore, añára beggún joma ói Allah mike ruju gorí, añára dua gorí, acá gorí de ki onora zitara beggún fúno, itara dase dua gorí buli, tar moddé infiradi ijtimai zendilla faro endilla dase dua gorí buli acá gorí. Allah pake incállah duare kobul goríbo. Allah pake formade, "وإذا سألك عني عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Allah pake formade, "Ó Muhammad, añí nobi, tuñí hoi do, mor mutallek zodi honókiye fusár goré de óile, itara dua goille, honókiye sual goille, mui fúnor no buli, dure na ta hañse fusár goré de óile, tuñí hoi do, فإني قريب." Beci hañse, itara zedún sual goribo, zedún dua goribo, beci mui fúnom buli hoó, أجيب دعوة الداع إذا دعان. Hár dua goriyar, sual goriyar, sualor fúniyore mui, itara duare, sualore, zodi eklas sáte goré de óile, mor uore ekin gori goré de óile, mui dase, itara duare kobul gorom buli. Itara tuáñra فليستجيبوا لي, itara tuáñra ahkamore kobul goron sa, mor hotá manon sa, ar mor uore dase furafuri ekin goron sa. Taki furafuri dase itara hedayot faibar fán. E buniyador uore añára aijja Allar mikká ruju gorí ore, beci Allar zatottú, Allar házir nazir buzí ore, Allar zatottú acá gorí ore, Allah, tar dorbar maze, e Allah, tar dorbar rahmotor acá gorí Allah, tar dorbar acá gorí Allah, añára hát tuli Allah, tottú sual gorí Allah, ya boiccí Allah, bái Allah, tor bonda. Ya Allah, tui añárar dase moksodore fura gorí di Allah. Amin. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا ولأجدادنا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأحبابنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات. آمين. والمسلمين والمسلمات. آمين. الأحياء منهم والأموات. آمين. إنك قريب مجيب الدعوات. إنك قريب مجيب. إنك قريب مجيب الدعوات. آمين. يا أرحم الراحمين، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب. Añára tor gunágar banda, ya Allah. Tor guná bade kessú nai, ya Allah. Beci beci gunágar banda, ya Allah. Añárar gunáre maf gorí de, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar gunáre maf gorí de, ya Allah. Amin. Ó Allah, añárar baf mar gunáre maf gorí de, ya Allah. Amin. Ó Allah, añárar gunár zoriya añárar azab no diyo, ya Allah. Ya Allah, añárar gunár zoriya añárar diyé de niyamot hári no loiyo, ya Allah. Amin. Ó Allah, añárar gunár zoriya, añárar sababor gunár zoriya, añárar aulador gunár zoriya añárar beggúnor azab no diyo, ya Allah. Amin. Añárar fura koumor azab no diyo, ya Allah. Amin. Añárar fura koumor azab mubtala no diyo, ya Allah. Amin. Añárar fura koumor gunáre maf gorí de, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar ma boin zedún hórami goijjé, beggún maf gorí de, ya Allah. Amin. Allah, fura koumor gunáre Allah tui maf gorí de, ya Allah. Amin. Gunár zoriya Allah tui añárar azab no diyo, ya Allah. Amin. Ya Allah. Ó Allah, musolman hoó de, ya Allah. Banda hoó de, ya Allah. Allah, añára beci komzur, zaif, ya Allah. Nofsor cóitanore barai no fari, ya Allah. No buzí, no zani, ya Allah. Beci tajawuz gorí de, ya Allah. Beggún tui maf gorí de, ya Allah. Ó Allah, tui maf gorí de, ya Allah. Ó Allah, añárar azabore tuáñr rahmot loi bodoli de, ya Allah. Amin. Ó Allah, tuáñr rahmot loi bodoli de, ya Allah. Amin. Ó Allah, añárar koumore zalim nizat do, ya Allah. Amin. Ó Allah, tui nusrot forma, ya Allah. Amin. Ya Allah, tui nusrot forma, ya Allah. Amin. Ó Allah, añárar ma boin, ya Allah, beci hosto mare tui no do, ya Allah. Amin. Allah, tui rahom forma, ya Allah. Amin. Ya Allah, madot forma, ya Allah. Amin. Ó Allah, tui añárar madot forma, ya Allah. Amin. Kafer, zalem, barbar hukumotor, ya Allah, tui nest nabud gorí felo, ya Allah. Amin. Ítarar bútore ektelafat foida gorí de, ya Allah. Amin. Ítarare nakam goró, ya Allah. Amin. Moglub goró, ya Allah. Amin. Ya Allah, musolmanor gollai ata forma, ya Allah. Amin. Ya Allah pak, ó Allah pak, e mukabela, e kuffaror, zalemor hukumotor mukabela, ya Allah. Añárar tuñí, ya Allah, kessú báin de, musolman báin de, ya Allah. Allah, YC, óite, ya Allah, aró beca beci karkun ókkol, ya Allah, hukumot ókkol, ya Allah. Allah, taawun gorí, ya Allah, tuáñr taawun loi, ya Allah. Mukaddaman, ya Allah, ar duniyat za asé, ekkán ala kurum de, ya Allah. Alami kurum de, ya Allah, hoice, ya Allah. Ya Allah pak, yar moidde añárar kamiyabi nosib forma, ya Allah. Amin. Allah, yar moidde añárar kamiyabi nosib forma, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar hók mazé gorí de, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar hók mazé gorí de, ya Allah. Amin. Ya Allah, tui Allah, muqallibul qulub, ya Allah. Amin. Ó Allah, tui dilore firai de, ya Allah. Amin. Kolbore firai de, ya Allah. Demagore firai de, ya Allah. Ya Allah pak, añárar nusrot goró, ya Allah. Amin. Allah, añárar nusrot goró, kaferor uore, ya Allah. Amin. Kaferor añárar uore nusrot no goijjó, ya Allah. Amin. اللهم أنزل على الحكومة البرما، اللهم أنزل على الحكومة البرما البوذية بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. آمين. اللهم أنزل على الحكومة البوذية البرمية بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. آمين. Allah, Allah, añárar mani felaile hono hóbor loi na, ya Allah. Hóbor loi na. Ó Allah, nize duk hosto gorí, ya Allah, mehénnot gorí, dua bát háibolla gorí. Ya Allah, hono moza nai, ya Allah. Ya Allah pak, tui modot forma, ya Allah. Ó Allah, tui dastogiri forma, ya Allah. Amin. Añárar masajid, madaris, ya Allah, biyabad gorí fela, ya Allah. Ó Allah, inore abad gorí fela toufik de, ya Allah. Amin. Ya Allah, zudún, ya Allah, beguna kaidi asé, rahi ata forma, ya Allah. Amin. Ya Allah, zudún beguna kaidi asé, rahi ata forma, ya Allah. Amin. Ya Allah pak, e decor maze, ya Allah, añárar zudún ma boin ókkol asé, e decor maze izzotor sáte táibolla toufik de, ya Allah. Amin. Ya Allah, izzotor sáte táibolla toufik de, ya Allah. Amin. Zudún hajot asé, inore fura gorí de, ya Allah. Amin. Zudún mushkilat asé, inore asan gorí de, ya Allah. Amin. Ya Allah pak, aijja kurar maze, ya Allah, aijja añárar zudún bái ókkol giyé, ya Allah, beggúnore, ya Allah, tui modot forma, ya Allah. Amin. Ya Allah, beggúnore modot forma, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar koumore ettefak ettehador sáte koumore kissú sawal zibone toufik de, ya Allah. Amin. Afos maze ettefak ettehad foida gorí de, ya Allah. Amin. Ya Allah, ettefak ettehad foida gorí de, ya Allah. Amin. Taawunor sáte, ya Allah, añárar mamlare salai zibone, ya Allah, toufik de, ya Allah. Amin. Ó Allah, tui añárar koumor kissú de, ya Allah. Ya Allah, kamiyab goró, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar koumor kissú de salai zibone salu gorí de, ya Allah. Amin. Ó Allah, ya Allah. Ya Allah, zudún ada ókkol asé, zudún juhud goijjé, ya Allah, juhud gorér, ítarar jazaye khair de, ya Allah. Amin. Ar zudún añárar DC sáb, ya Allah, zagar maze foóñsiyé, ar Doctor Bakar Uddin sáb, Yar bade añárar muawin, mutaawin zedún yalla, ainda háile yalla, yar maze mahkama asé, legal line or maze giye yalla, yar maze yalla, modot formaiye, tarare yar jaza khair do, ya Allah. Ya Allah, Saudi Arab hukumot ore yar modot formaiye, ya Allah. Ya Allah, Saudi Arab hukumot ore ya Allah, tui modot formaiye, ya Allah. Ya Allah, Saudi Arab hukumot añárar beca beci taawun gore, ya Allah, tui modot formaiye, ya Allah. Saudi Arab hukumot ore hefazot formaiye, ya Allah. OIC re ya Allah, hefazot formaiye, ya Allah. Yar bade Saudi Arab hukumotor badcá Malik Salman, tar beta Muhammad bin Salman, yar bade tamam uzara, awam, zedún sahab asé, beggúnore ya Allah tui modot formaiye, ya Allah. Beggúnore hefazot formaiye, ya Allah. Ya Allah, OIC re ya Allah tui hefazot formaiye, ya Allah. Tahakkum goro, ya Allah. OIC re ya Allah tui modot goro, mustahkam goro, ya Allah. Aró musolmanolla modot goribolla toufik do, ya Allah. Ya Allah, Gambiyar hukumotore ya Allah modot formaiye, ya Allah. Gambiyar hukumotore ya Allah jaza khair do, ya Allah. Ya Allah, Doktor Abu Bakar Tambadure ya Allah tui modot goro, hefazot goro, ya Allah. Hefazot goro, ya Allah, jaza khair do, ya Allah. Modot formaiye, ya Allah. Ya Allah, ya zedún team asé, ya Allah, ya tui hefazot modot formaiye, ya Allah. Ya tui jaza khair, ya Allah. Ya Allah, afat ummot taawunor sáte, o Allah, tuáñr dinor ar koumor hédmot gori zaibolla toufik do, ya Allah. Ya Allah, tui modot formaiye, ya Allah. Ya Allah, tui hefazot formaiye, ya Allah. Ya Allah, tui hefazot formaiye, ya Allah. Gaibi asbabor muhaiya gori do, ya Allah. Ya Allah, fahar kutub zat tun din hajot asé fura gori do, ya Allah. Tamam biyari mare shafaat goro, ya Allah. Zedún kaidi asé, rahi ata formaiye, ya Allah. Duniyar maze zedún musolman mozlum asé, zalim ar kafir zulum nejat ata formaiye, ya Allah. Filistini musolmanore ya Allah nejat do, ya Allah. Kamiyab goro, ya Allah. Duniyar musolmanore hefazot goro, ya Allah. Ya Allah, Irakor musolmanore hefazot goro, ya Allah. Yaman musolmanore modot formaiye, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, tui modot formaiye, ya Allah. Tamam musolman, mozlum musolman modot formaiye, ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya Allah, añárar ham dua goró, kobul goró, tuáñr ham, ya Allah. Ya Allah, اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. Ya Allah, tuáñr borosa, tuáñr kuci, tuáñr borosa gorí, ya Allah. Tuáñr borosa. Añárar modot formaiye, ya Allah, añárar dua kobul goró, ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه وعلى آله وصحبه. آمين. لا حول.